للأسف الشديد، بعض الأزواج ayetma, asmi ara ɣ-d-asen akka-yi sɛan lmacakil. Wallahi, mi ara tḥesseḍ akka d lmacakil-nsen, tafeḍ مشاكل تافهة جدا. D lmacakil yellan تافهة، تافهة جدا. Iwacu? Ur teswa ara mliḥ. Leḥqeɣ-d ur tesɛiḍ ara lefṭur. Leḥqeɣ-d. Umbeɛd tameṭṭut-agi ayetma, labuda d lɛebd i tella am kečči, neɣ xaṭi? D rrubu, d lɛebd i tella am kečči. Umbeɛd tameṭṭut-agi ur tɣelleḍ ara, tɣelleḍ am kečči. U tameṭṭut-agi ur teɣfel ara, ad teɣfel am kečči. U tameṭṭut-agi ur teɛyi ara, ad teɛyu am kečči. Ur tettafeḍ ara tameṭṭut yellan tekmel. Kadalik ur tettafeḍ ara argaz yellan ikmel. الكمال لله. Win i ikemlen d Ṛebbi. Ama nekni s lɛibad, akken ma nella nneɣ nesɛa défaut. U kul yiwen d acu i yesɛa défaut-ines. Kul yiwen d acu i yesɛa leɣlaṭ-ines. Iddi wara ayetma ad nettḥasab timeẓyanin. Wa nettɛassa timeẓyanin. Fa yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام, tameṭṭut-agi ur tekmil ara. Ur tekmil ara. Fa ma yella tesɛa yiwen n défaut, yiwen n ṭṭbiɛa i yellan deg-s, diri-t, ur k-yeɛǧib ara a yemma, ur xezzer ara lǧiha-nni kan négatif, lǧiha ssilbiya. Ṭṭal-d cwiya ɣer lǧiha positive, lǧiha lijabiya. Ma yella كرهت منها خلقا, ad ternuḍ lxuluq yiṭen. ولهذا عمر بن الخطاب رضي الله عنه كما روي عنه، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كما روي عنه أنه yiwen wergaz iwsa-d i wakken ad icekti Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه lmuckil yellan netta waḥid ddexla-ines. Ilḥeq ami d tewwurt n uxxam, yufa-d leɛyaḍ netta deg uxxam-is. Fa asmi i d-yufa deg uxxam-is akka illa-d umenɣi, issuli, issuṭer, yenna-yas: "Wa ya amir lmuminin." D lmuḥal ayetma ur yesɛi ara yiwen n lmuckil deg uxxam-is. Muḥal. Cci d lɛebd, nettat d lɛebd, cci tesɛiḍ lɣelṭ, nettat ad teɣleḍ, yiwen i yellan d lkamel. Nɣelṭ merra. Yenna-yas: "Waya yesɛa d lmuckil, amir lmuminin, ur sɛiɣ ad cektaɣ kif f ddexla-inu, kkreɣ ad iruḥ." Iffeɣ-d, yufa-t-id deg tewwurt, yenna-yas: "D acu i txeddmeḍ?" Yenna-yas: "Ya amir lmuminin," yenna-yas, "usiɣ-d ad cektiɣ f ddexla-inu, ufiɣ kečč ma tesɛiḍ lmuckil waḥid ddexla-inek." Yenna-yas: "اسمع يا هذا." Yenna-yas: "Ɣas ukan ad tesɛuḍ lmuckil, sin lmacakil, walakin mi ara teṭṭaleḍ lǧiha lijabiya, tameṭṭut-agi tettneɛtab deg uxxam-ik a yemma. Tettneɛtab deg uxxam-ik, nettat i k-d-ittṛebbin dderya-k, xaṣṣatan deg lweqt-agi tura. Xaṣṣatan deg lweqt-agi. D nettat ara iseqqran, d nettat ara iṛebbin, d nettat ara sen-issirden, d nettat ara ad isehṛen fell-asen." Mi ara teṭṭaleḍ lǧiha lijabiya, wala nettat tettneɛtab. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: "لا يفرك مؤمن مؤمنة، إن كره منها خلقا رضي منها آخر." Wacu ara k-yessawḍen ad tḥeqreḍ, wa tḍeyyreḍ yir imeslayen, wa tessawḍeḍ balak ar ddeqqa tiɣrit? Wayi muḥeṛṛem a yetma. Wayi muḥeṛṛem. Argaz ara d-yessawḍen ad ikkat tameṭṭut-is, wayi muḥeṛṛem. Neɣ ad s-teg yir imeslayen, wayi muḥeṛṛem. Surtout ma yella llan lwacul ssalen, wa ḥeḍren, d aya ara d-yawin تفكك الأسر. Fa akka annect-agi a yetma ilaq ad neḥṣu mliḥ, mliḥ. Lukan ad tɛelmem a yetma acḥal ɛadad yellan tura ḥaliyan akka-yi deg la justice, ḥalat ṭṭalaq, yeɛni ɛajab lɛujab. Idan a yetma, wayi a yetma d lmuckil. Afa ɛawiṣa. Mi ara d-nessal akka kra waytmaten-nneɣ, للأسف الشديد, ssiwiḍen annu ssekrahen leḥyat n lxalat-nsen. D akken d acu ara d-yawi akka annect-a a yetma? Ad d-yawi lfiraq. Ma yella ur tessaweḍ ara nettat ad s-teḍbi inebran, d acu ara d-yessawḍen ad tebreḍ? Idan a yetma ilaq ad neḥṣu mliḥ. العشرة الزوجية, tayi i d lḥayat yellan, iweṣṣa-yaɣ fell-as Ṛebbi lɛalamin, i d-yenna: "وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." إلا في حالة ما Ur d-neqqar ara annu kadalik lɛib deg urgaz kan, kadalik llant lxalat ad tent-id-ihdu Rebbi daɣen, ilaq daɣen ad teɛqel weltma, ad teḥṣu mliḥ, mliḥ, annu argaz-agi i d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam fell-as: "لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Yenna-k lukan ṭelbeɣ yiwen ad iseǧǧed, lukan deg ccreɛ-nneɣ iǧuz yiwen ad iseǧǧed i wayeḍ-nni, yenna-k lukan ṭelbeɣ tameṭṭut ad tseǧǧed i urgaz-is. Iwacu? Yesɛa lfeḍl kadalik fell-as meqqar. Tigi i mu s-qqaren muraɛat lḥuquq wa lwaǧibat. Kul yiwen yesɛa lḥuquq, kul yiwen yesɛa lwaǧibat. Kečči ma ɛlik a yemma, kemmi ma ɛlik a weltma, illa ad txedmeḍ lḥeqq-im, illa ad tṭelbeḍ lḥeqq-im, wa tɛeddiḍ lwaǧeb-inem. Kadalik argaz yesɛa lḥeqq ad iṭleb lḥeqq-is, wa kadalik ad iɛeddi lwaǧibat-ines. Fa asmi ara d-ilint akka ttawazun bayna lḥuquq wa lwaǧibat, d aya i d-yettawin ayetma الحياة السعيدة الرغيدة الهنيئة الطيبة. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يهدي شبابنا وشباب المسلمين. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.